Aku tuh kan kamu tadi ngomong muat barang apa? Mobilnya kosong. Dari mana? Lah, yang mobil lah, di tamu, kawan. Ban aku bagi dia, ban dia peledak tadi. Ya, maaf, Pak. Maaf. Apa ya, aku jai. Aku jai ya, kan? Rumahnya bener-bener kau. Ya. Hah? Gitu. Duit kau. Aku salah. Duit ah? Apa? Duit kate, Kak. Nian. Nian dak kate, Kak. Kate, Kak. Iya. Ya, mak mano, Kak, dak kate? Dak tahu aku. Kerja kau. Kerja kau. Kerja kau. Kerja kau. Kerja kau. Rasan aku. Tak, iya, boleh. Nian lah, aku balik dari Prabu, duit habis di sini. Salah, aku ada masuk. Demi Allah, dak kate nian. Kawan kau. Ini budak balik kau, weh. Nian lah, dak kate nian. Pokoknya Palembang harus aman. Aman pokoknya, aman pokoknya, aman pokoknya. Palembang harus aman. Katek merokok. Pepe. Pakai dak buka. Kalau tato bagus boleh lah. Hah? Kanis tipis kau ni. Hah? Ya. Ate ya. Iya, iya, iya. Ya, puasa. Ate, iya. Nah, korek, korek, korek. Korek. Tidak berasa, nak? Tidak ada, nak? Belok mana? Sudah. Iya, biasa lah. Dak kate, iya, ya sudah, ya sudah, ya sudah, ya. Dak, melok aku be, yuk. Melok aku be. Kau ngomong ke Ari, ke Ari rumah Mat Ija be. Mang Onjok, kau kenal Mang Onjok anak simpang itu? Bobi, kau kenal? Bobi, Bobi lah. Nah, kau. Aku serius, Kak. Iya, kau jadi nak ngapo marah dengan aku? Bukan marah, kau tuh negek ini 20.000 apa maksudnya? Siapa negek? Siapa yang negek? Ah, Kiki ngeheng. Nah, inilah Kiki ngeheng. Yang viral nodong di skatepark, samo di Citraland. Di Citraland, di OP, inilah wongnyo yang gagah perkasa kemarin. Oh, jangan nangis. Kau nodong lawannya. Nodong cak pakemnya. Gagah nian, Kiki, ye, Citraland, OP, skatepark, gagah nian kau, ye. Ye. Ampun, DJ. Ampun kau, angsap. Apa ya, apa? Hah? Terus apa yang kau sudah kau buat? Ah, terus apa lagi? Hah? Majai wong. Di mano bae kau nodong? Ah, viral dak kau nodong itu? Terus di mano lagi? Hah? Di OP. Apo yang kau ambek di OP? Ah. Sikok lagi? Taman skatepark. Yang kau jual-jual namo siapo tu? Yang preman itu? Nah, terus duit itu untuk apo? Kau bawa dulu di kamar. Ya dak, eh? Jangan bohong sama aku. Hai, kau. Hah? Siapa cewek kau namanya? Oh, Ita, Ita, ya? Yo. Ada bocah kuning, ada rumah siapa di situ? Ah. Rumah kawan. Oh, rumah kawan. Malam, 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 malam. Malam kapan itu? Yang kau menang slot itu? Yang di Facebook? Main ecak-ecakan. Oh, ecak-ecak. Ai, kau ni penuh ecak-ecak, penuh sandiwara kau ni. Hah? Jadi gitu. Ya? Banyak dosa berarti. Banyak dah ni, ni. Viral pulo, viral, viral nian. Nantang pulo. Lepas borgol, mano borgol yang kau ini? Kau buang sungi? Kau bawa balik. Jadi, kalau kau nak dapat duit, woi, ke sini, begawe, jangan kau majai wong, apalagi maling-maling, ketemu sama Jatanras kau, eh. Yo. Jadi kayak ini kau. Ai, kau ni. Kiki ngeheng. Awas lari dia masih baca. Nah. Yas, kau ambek motor ni, Yas, motor Scoopy di budak, Yas. Iya. BKB, Yas. Iya, BKB. Pak Makwo, Pak Makwo. Ben, makasih, Ben, eh. Jalan, jalan. Ah, oke, Ben. Kak, makasih, Kak. Jalan, jalan. Jalan. Mereka. Motor Scoopy. Di luar, Putra galak paling motor, nodong. Lagi kena tembak, cak aku lah. Sakit, dak lemak. Mano? Nah. Oh, cak mano kau nyesel tu? Kau ungkap ke dulu. Kau minta maaf dengan korban-korban kau. Aku minta maaf yang pernah sakiti. Terus? Yang di taman? Yang di taman, Taman Skatepark, yang di Citraland, sama di Opi. Minta maaf. Aku minta maaf. Korban, janji. Korban curanmor? Tembak mati. Nah. Janji kau, eh? Direkam ini nih, seluruh Indonesia nonton. Terus, apa, Be, yang pernah kau lakukan kejahatan apa, Be? Curanmor? Curanmor, terus apa lagi? Malah tadi. Aku minta maaf. Ulangi lagi, ulangi lagi. Mati ulangi lagi kau. Aku nyesel. Sekali lagi aku minta maaf. Kau tangis kelah, dak apo-apo. Tangis kelah nian. Keluar ke, lepas ke air mato kau. Kupikir kau tu, bener uji bapak kau. Idak katik yang pas kau cak ini yang datang kawan-kawan kau tu, yang segeng-geng kau tu. Iya, orang hebat-hebat. Hebat-hebat itu, dak katik.